Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal ilma tahiratan lin nufus wa nuran lil basair wa hadiyan ilal jannah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bapak Ibu, teman-teman lebbiku, saudara malebbiku, yang insyaallah simata riamasei Puang Allah Ta'ala, salawai nennia pappasalawai. Tennapodo simata ripatappulo-pulo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Na mancaji seddi pappoji lao ri Nabitta narekko engkaki simata massalawa. Terutama dalam hadis engka dianjurkan ta'aruf salawat iyanaritu ri essona Jumat. Tapi bagi seorang pesuluk itu tidak mesti harus memandang nanti hari Jumat baru memperbanyak salawat. Pokoknya setiap hari minimal 100 kali. Ya, kenapa teman-teman lebih banyak hadir? Sebabnya matu salawai mancaji toi syafaat lao ri idi ri esso ri munrinna Allah Ta'ala. Teman-teman malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Ri lalenna iya wettu mabbarakkaewe, ipuminasai bahas materi engkaewe berhubungan sibawa keadaangnge makkukue. Ya, iyengke natuju uleng, uleng papolei riasengnge haji. Mestinya teman-teman malebbiku, materita iya wenniwe iyanaritu ri tujunna asal mula istilah syariat, tarekat, dan hakikat. Ko gurutta Pak Haji Sulaiman akan bahas hadis. Oh. Iya. Jadi bagus nanti kita padukan. Ada yang membahas hadis, ada yang membahas fikih, ada yang membahas tasawufnya. Karena kalau tidak, ini bisa saja, ya, pengetahuan kita tidak komprehensif, sehingga inilah yang membuat kadang-kadang pemikiran kita terlalu picik terhadap agama kita. Ya. Kita sering menganggap bahwa ibadah itu hanya satu, ero pakkasiwiangnge seddi. Sehingga apa yang disyariatkan dalam hadis itu hanya begitu saja, seperti persoalan selawat, Masalah salawat ini, ilalenna hadis e degaga napau Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, narekko massalawat ko ya tambah sayyidina wa habibina wa syafi'ina. Ndak ada itu dalam hadis itu. Tapi karena, ya, pandangan sebahagian di antara kita bahwa salawat itu juga adalah ibadah, sehingga tidak boleh ditambah-tambah. Ya, pada tahun narampe Nabitta, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Itu saja. Tapi karena iya ibadah e, dua rukun kebiasaan ibadah mahdhah, ibadah yang sudah ditentukan dan tidak boleh ditambah-tambah, tidak boleh dirubah-rubah. Iya, baik waktunya maupun jumlahnya. Pada-padanna sempajang lima waktu itu ibadah mahdhah. Tapi sempajang sunnah tidak ada batasnya. Coba Anre Gurutta Imam Ahmad bin Hambal, sempajang sunnah na taccioni 300 rakaat. Ini teman-teman lagi. Ini dulu memang. Ono kali yang Ahmad bin Hambal, ro pasana guruna Imam Bukhari, Imam Muslim. Jadi, wah, iya nappagurungngi Nabitta iya. Maka di hadis itu, boleh tega hadis itu, boleh Imam Muslim. Iga Imam Muslim anak guruna Imam Ahmad bin Hambal. Jadi, narekko engka ibadah-ibadah mahdhah yang ditambah, kan ibadah mahdhah itu tidak bisa dibatasi berapa jumlahnya. Bahkan ada yang mengatakan, iya, ya, Anre Gurutta Imam Malik, ya, sholat sunat itu sampai 800 rakaat. Coba. Imam Syafi'i itu kalau mengaji dalam satu hari kadang tamat sampai, ya, 10 kali. Ini taccica badanna sudah bisa lanjut. Tapi ke-10 na tessa, manu, temu mana kira-kira. Ini juga bagus. Jadi ro, Anre Gurutta Imam Syafi'i, pada tu kalau rekko, biasanya tu scanner itu, mau apa tu mengaji, mau ribet lah. Jadi ya, kalau lalu tasesso ya, bisa saja mungkin tamat sampai 10 kali. Jadi ibadah ghair mahdhah itu tidak ada batasnya, termasuk salawat ini. Ya. Baik jumlahnya maupun, ya, kata-kata yang terkandung di dalamnya, sepanjang itu masih berkaitan dengan pujian terhadap Rasulullah, ya, maka di anta syamsun, ya, anta nurun fauqa nur. Anta badrun, anta syamsun, anta badrun. Ya, iko pada-pada ko matanna esso. Naseng Anre Gurutta benengnge engka mupa cau tajangngi mata esso sibawa etengnge, iya mupa ro. Ya, nappa ko lalenna syair, tapi de' nacau tajangngi iyaro mata esso sibawa etengnge. Sehingga naro bangun lemmu Anre Gurutta anta syamsun, anta badrun. Nah, ini teman-teman Nabi. Jadi penting memang kita harus bahas. Dari sisi fikihnya juga penting, karena tidak bisa kita langsung ke tasawuf kalau syariat tidak beres. Nah, ini. Nah, baik, teman-teman Nabi, saudara-saudara Nabi yang hadir. Ri lalenna iya, insyaallah, engka melo ribahas, iyanaritu kitab Asrarul Hajj. Kitab Asrarul Hajji, kitta pannessaingngi rahasiana haji. Magi teman-teman Nabi yang hadir. Hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man mata wa lam yahuj, falyamut, in syaa yahudiyan wa in syaa nasraniyan." Bahaya ni hadis boleh kan? Anrasa ini. Nigi-nigi mate na de'pa nahajji. Nah. Nigi-nigi mate na de'pa nahajji, taro mate. Imma ki mate Yahudi, yarega mate Nasrani. Manrasa ni de' na pole Mekah. Manrasa ni itu. Ini Bapak Ibu sekalian. Kalau ki berpedoman kuye, makanya itu jangan hanya lihat haji secara syariat. Iya engka ripapole mappammulai paspor ki, persiapan naik sampai ke sana itu melakukan manasik-manasiknya sampai selesai. tahallul di Mina, ya, kemudian kembali tawaf ifadah, ya, di Mekah, tawaf haji lompo, selesai itu ya, tidak ada lagi rangkaian ibadah haji, sempurna di situ. Kalau ke Madinah itu hanya sekedar ziarah. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Makanya itu penting ribahas tegaewe riaseng haji napakkelori aro, ya, iyewe haddese'e. Enrengnge napakkelori aya'e. Ya, al-hajju asyhurun ma'lumat. Ya, faman farada fihinnal hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Nah, rimunri narekko ero tomatoa malebbiku engka hadir, parellu ripannessa sejarana yarega appungenna iyaro Ka'bah. Pole tega. Ya. Apakah iyaro Ka'bah pangulutta mani Nabi Ibrahim bangungi atau Nabitta mani? Ini kan ada perintah ya dalam Al-Quran itu untuk membangun Ka'bah. Siapa? Yakni pangulutta Nabi Ibrahim. Baik, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Iya. Salah seddinna onrong iya engka kaminang maladde riakkattai menre papole riasengnge haji, iyanaritu Ka'bah. Iya. Iyanae onrong maladde kaminang riakkattai menre ri tana maraja nasaba meloki menre siarai Ka'bah. Magi na tau menre siarai Ka'bah? Aga pentingna iyaro Ka'bah? Iya. Nah, ri wettunna Puang Allah Ta'ala nappissengengngi makkeda maelo'i pancaji khalifah yarega wakkele ri lino, napoadangngi malaika'e makkeda, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Iya. Ri lalenna kitta Akhbarul Makkah, napoadai anre gurutta makkedae mengenai aya'e, ri wettu naengkalingana Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Ya, nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Meloka pancaji wakkele ri linoe." Ya, iyanaritu yang dimaksud di sini adalah rupa tau. Protes si cedde malaika'e. Ya. Magi sitalo mappancaji rupa tau, engka jama-jamanna simata mappaccolo darani sibawa maddosa-dosa ri lebo'na tadi. De'ga taita makkeda ittana ditasebbiko, ittana dipaccingiko. Nahnu aga-aga mapprotes cedde malaikat. Apa yang terjadi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Ya, mungkin inilah bahasa yang paling tinggi. Ya, kalau idi rupa tau ya, inilah bahasa yang paling tinggi temperamenna Puang Allah Ta'ala. Wah, lebih bisa menaiko, pengen ini ujian. Nah, sehingga para malaikat pada saat itu, ya, merasa ditegur di Puang Allah Ta'ala, merasa bersalah. Apa yang terjadi? Ya, istighfar, engka makkeda 40 essona, melo addampeng, engka to makkeda 40 taung, engka to makkeda 4000 taung. Saya, apa namanya, tidak tahu pasti yang mana yang benar. Intinya bahwa iyaro malaika'e, iya, melo addampeng mattulili Arasy. Arasy itu tempat onronna Puang Allah Ta'ala, istananya Allah. Ya, jangan dibayangkan bahwa Allah itu duduk di istananya. Wah, ya, kalau dibayangkan itu Puang Allah Ta'ala ke istana itu, dan itu artinya kita batasi Allah. Allah tidak terbatas. Iko ko makkeda mappa Puang Allah Ta'ala tadi itu. Iya, na Puang Allah Ta'ala itu, bukan itu Allah. Tapi ketika semuanya menjadi kosong, pasrah penuh, maka yang ada pada saat itu adalah Allah. Ini teman-teman lebih penting. Jama, jama, jama makkeda, oh, iya, Puang Allah Ta'ala. Tanya Puang Allah Ta'ala makkeda. Ini Bapak Ibu sekalian. Coba lihat perjalanannya Nabi Ibrahim. Wettunna nasappa Puang Allah Ta'ala. Iya. Mitai aga senna wittui. Apakah wittui tau nanita? Makkeda, "Puakku na iya." Iya. Padahal sedangkan lagi ditandaki Nabi, beccuku bisa makkeda wittui, tanda Puang Allah Ta'ala. Iya. Tanda Puang. Apalagi Nabi Ibrahim. Iya. Makanya itu makna syariatnya memang mungkin diumpamakan seperti bintang. Lennye iyaro wittungnge, oh, tannia Puang nasaba lennye. Jadi minta cumpa uleng, oh, iyana Puang lebbi maloppoi. Sekalina de' gaga lennye iya uleng, iya, tannia Puang iyaro Puang nasaba lennye. Mata esso si matu. Aga bettuanna ero mungkin secara syariat diumpamakan makkoro, tapi hakikatnya tomatoa malebbiku wedding jaji iyaro wettunna pangulutta Nabi Ibrahim berkontemplasi, duduk, tafakkur, kemudian memejamkan mata melihat cahaya-cahaya yang bermunculan. Niti ero beccue makkeda, "Iyanaro Puang Allah Ta'ala cahaya ro." Lennye entannya pera. De' namitta kasi cahaya maloppo nita, oh, iyanaro Puang Allah Ta'ala, maloppo, cahaya, nasa-nasa. Lennye cahaya. Kemudian kasi maloppo ladde, oh, iyanaro Puang Allah Ta'ala, maloppo ladde cahaya. Lennye maneng. Iya mani nengka Puang Allah Ta'ala, lennye maneng iyaro. Narekko de'ni gaga cahaya, ternyata iyaro cahaya mancaji penghalang. Ya, ahadirekenna Puang Allah Ta'ala ri lalenna atinna pangulutta Nabi Ibrahim. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi jangan bayangkan bahwa Allah itu begini istilahnya bertengger, tidak seperti itu. Nah, kemudian setelah itu, Puang Allah Ta'ala, ya, pancajiwi miniatur arasy. Ri yawana ero arasy engka riaseng Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ye, kemudian di bawahnya itu masih ada bangunan-bangunan suci sampai kepada Ka'bah. Jadi Ka'bah ini adalah urutan bangunan suci yang ke-14 dari arasy. Iyaro Ka'bah e, ya, urutan ke-14 bangunan yang kemana pancaji Allah Ta'ala mapaccing. Arasy, Baitul Ma'mur, di bawahnya lagi ada sampai ke Ka'bah. Nah, ini. Koniro ri Baitul Ma'mur, tomatoa malebbiku engka hadir, dipanonno, aga senna, malaika e, surono makkoro. Nasaba magai, meddu iyaro do derajatna malaika e. Kenapa? Yang tadinya mestinya di arasy itu turun derajatnya, ya, ke wilayah Baitul Ma'mur. Nasaba agak matanre-tanre anu cedde sedding alena. Coba. Nahnu nusabbihu. Mitta nari tasabbih. Wa nuqaddisu. Mitta tona dipaccing. Iya. Ana katappa lo siko pancaji rupa tau sebagai wakil. Makanya malaikat mata ini setengah. Mungkin dalam pengertian seperti itu. Nah, ini teman-teman. Sehingga, ya, jatuhlah malaikat ke Baitul Ma'mur, kotoni ro monro mattawafe, ya, pada-pada napegau wettunna ri arasy, kotoni monro makkacue mattawafe pangulutta Nabi Adam. Wettunna di arasy, ya, malaikat bawang sibawa bellisi, tania bellisi rolo senna. Ya, Azazil. Bahkan alena pimpin mattawafe malaikat ero wettu. Tapi karena matempoi, akhirnya dia jatuh, ya, dan tidak punya akses lagi ke langit. Berbeda malaikat, de' to namatempo hanya cedde mapprotesi, magi nengka tollosi mappa, sehingga di situlah dapat teguran dari Allah. Iya. Puang Allah Ta'ala, "Astakbarta am kunta minal 'alin." Astakbarta itu yang dimaksud adalah iblis. Am kunta minal 'alin itu yang dimaksud adalah malaikat. Ya, kotoni ro mappammula mattawafe pangulutta Nabi Adam sibawa Sitti Hawa. Akan tetapi, tidak lama kemudian pangulutta Nabi Adam sibawa Sitti Hawa mempu pelanggaran sehingga dia jatuh ke bumi. Nah, meddui di aga senna, di linoe, engka makkeda ero pangulutta Nabi Adam, tepat dia jatuh di sekitar, teppe di sekitar wilayah India. Sementara istrinya Siti Hawa sekitar Afrika. Bilana ro. Nah, engka riwayat makkeda 500 taung mallalu nappa siruntu sibawa indo anakna. Ya, tegi monro mappammula siruntu, iyanaritu ri seddie bulu, ya, ritellae Arafah. Kotoni ro monro nariaseng ro bulu, bulu Arafah. Bulu onrong assissengenna pangulutta Nabi Adam sibawa benena Siti Hawa. Tempat pertemuannya antara, ya, pangulutta Nabi Adam sibawa Siti Hawa. Kotoni ro monro mello addampeng pangulutta Nabi Adam. Iya. Kotoni ro monro mello addampeng. Makanya itu kan disebut di situ, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwal ghafurur rahim." Huwa tawwabur rahim. Ini teman-teman lebih ke hadir. Aga napoada pangulutta Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nariparentana malaika'e mebbu, ya, Ka'bah. Jadi riolo Ka'bah e, ya, engka makkeda tania segi empat. Itu hanya batu-batu kecil yang bundar. Kotoni ro monro mattulili pangulutta Nabi Adam, mappammula nattulili Ka'bah. Napoada, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Makanya itu tu panritata naseng ko menre ko makkeda degaga, de misseng baca-bacana narekko maga senna mattuliliki ri Ka'bah e, iyanaro bawang baca, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya, iyanaro naseng bawang baca. Ka mega tu ena narekko dirapi lampu ijoe, lette dibaca, dirapi di sudukna ye, lette dibaca, dirapi Hajar Aswad, lette dibaca, silampu ero, dirapi silampuna aga senna jompi ulawengnge, lette dibaca. Oh, memang lampe, malampe, iya. Tapi narekko de naseng mulle mapala ero, cukup, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Koniro monro mappammula mattawafu pangulutta Nabi Adam. Jadi, to engka pammula mattawafu ri lino, iyanaritu pangulutta Nabi Adam. Iya engkaewe napigau pada-pada iya engka pura napigau ri Baitul Ma'mur sibawa malaika'e. Jadi, ibadah yang paling pertama dilakukan oleh hamba atau makhluk Allah adalah tawaf. Ini teman-teman lagi berikah hadir. Ibadah tawaf, mattulili. Ya, sehingga ya, planet-planet ini kan berputar semua. Bumi, kemudian matahari, bulan, semuanya berputar. Nah, itu artinya bahwa tidak ada makhluk yang vakum. Semuanya, ya, bertawaf. Ya, ini teman-teman lagi. Nah, ri Ka'bah e engka bangunan, ya, suci, mapaccing, iya engka ritella Hajar Aswad. Hajar Aswad batu abbaungnge. Iya Hajar Aswad iya batu abbaungnge, batu pualam yang diambil dari surga, warnanya putih bersih, mapaccing. Tapi gara-gara dosana anak pona Adam sehingga ya nawedding maloto. Ya, mabbausi tambah si loto. Mabbausi tambah si loto. Nah, kuniro monro pangulutta Nabi Adam diaddampengeng dosana. Jadi, iyatu dosa maloppoe, tomatoa malebbiku engka hadir, sitengeng-tengenna de nulle ledda iyaro dosa loppoe nasibawai jenne sibawa sempajang. Jenne e dosa beccu ina ledda. Je sempajangnge dosa sitengnga-tengngami. Dosa loppo itu, ya, sitengnga-tengnganna koi riolona Ka'bah monro diaddampengeng. Rasanya itu dosa maloppo de tadi lokka Ka'bah, de tadi diaddampengeng dosata. Aga bettuanna tomatoa malebbiku engka hadir. Apabila ada seseorang yang berdosa besar, kemudian dia ikhlas tulus taubat nasuha, hatinya yang suci, tulus, ikhlas itu bertaubat, ya, maka di situlah pengampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tobat tu maddampengeng iyaro dosa loppo. Ini. Aku makkedaki kupi jolona Ka'bah lo ko manrasa ni. Ya, ini hanya simbol, ya, perjalanan seorang hamba di muka bumi ini ini ketika berdosa besar, ingat, yang bisa mengampuni itu hanya dengan melalui taubatan nasuha. Ya. Kemudian, ya. Iyaro aga senna Ka'bah e de nengka namalino pole ri tauwe, kecuali, ya, mungkin makkukue malino tau. Tapi yakin dan percaya, di dalamnya itu memang secara kasat mata rupa tau lino, makurang ita mattawaf gara-gara corona. Tapi sesungguhnya malaikat dan para jin-jin Islam masih tetap mengitari Ka'bah itu. Jangan heran, biasa narekko loka kita namarajai, pas lettuki, bah, bekka tak lalenna iye de Ka'bah, pelataranna Ka'bah. Tapi kadang-kadang, daripada kena sitang keddo, sitang sikeddo mata, napa sikeddo mata, ipila si, ih, kasi kosong. Ya, engka makkeda, boleh jadi yang turun ita pakkitatta, mungkin malaikat kah atau jin, jin Islam. Ya, sehingga ketika dia, ya, keluar itu kelihatan kosong lagi atau mata pakkitatta ero de sinitai, kosong sinita sini. Ya, dan itu dialami oleh beberapa rekan-rekan ketika dia melakukan ibadah haji. Wah, bunga lettu kata kamu kali udah tahu. Tapi dia tuh cinapa apa mana pun kalau tapi desi kasi kosong. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Nah, Ka'bah iya tomatoa malebbiku engka hadir. Ya. Engka to ri seddena ritella wae Zamzam. Tentu ri seddi sejarahna ero pole ri pangulutta Nabi Ismail. Engka to, aga senna makam Ibrahim. Jadi bukan makam itu makam kuburuna pangulutta Nabi Ibrahim. Onrong akkallejakenna pangulutta Nabi Ibrahim wettunna nabangun Ka'bah. Itu makam, tempat, ya, kakinya Nabi Ibrahim. Ya, ketika beliau membangun, memperbaharui bangunan Ka'bah yang lama tidak terurus. Ya. Nah, ini Hajar Aswad yang tadi saya sampaikan, ya, adalah batu pualam yang putih yang bersumber dari surga, ya. Akan tetapi warnanya hitam gara-gara dosanya anak cucu Adam. Satu peristiwa yang terjadi pada Hajar Aswad ini. Iya. Ri wettunna Nabitta de'napa nadilantik, kan pura itu terjadi ro Ka'bah we, aga senna, Hajar Aswad itu kan, noi di onronna, artinya nasale onronna wettunna dirusak aga senna, dirusak ero. Apa yang terjadi? Wettunna melo dipalisu pemeng onronna ero Hajar Aswad. Iya, mappangewangi bangsa Arab Quraisy. Dua kelompok ini masing-masing merasa berhak lo palisu di onronna. Apa yang terjadi? Membu kesepakatan makkedai, narekko degaga lo mengala pakkubawani. Nigi-nigi tau pammula tama matu koro di sekitar Ka'bah, iyanaro berhak mancaji hakim untuk menentukan siapa yang semestinya berhak mengembalikan batu Hajar Aswad itu. Apa yang terjadi? Ya, tiba-tiba engka anak muda tama. Nigaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Alena pammula tama koro di onrong. Maka beliaulah didaulat untuk menjadi hakim penengah siapa yang berhak menjadi, apa namanya, mengembalikan Hajar Aswad itu di tempatnya. Dengan bijaksana Nabitta sallallahu alaihi wasallam mali surubeng. Nataro ro batu abongnge diasenna surubengnge, nainappa nasuroi makkatenningi cappa'na wali-wali. Kepala sukunna ceddi, kepala sukunna ceddi. Massamanna akka napalisu. Jadi berhak manengngi dua. Sehingga di sinilah kenapa Nabi waktu itu digelar Al-Amin, orang yang dipercaya. Ini teman-teman juga. Nah, suatu saat, iye we Ka'bah e, anu gasenna, Hajar Aswad, engka sewa wettu, engka tolo coba-coba makkai loka di kamponna. Iya. Niburangi onrong, iya, di kamponna ero, yaitu dari Bani Karamita, Engka ceddi onrong koro nengku ritella Darul Hijr. Lo natiwi batu abbonge koro, mattengnga lalengngi, dia ternyata mati secara mengenaskan. Akhirnya oleh saudaranya Abu Tahir ini, ya, dikembalikanlah Hajar Aswad ini kembali ke tempatnya. Karena iyaro wettue tabbure-bure, iyaro batu abbonge, akhirnya dia dilapisi dengan tembaga. Iyana tu makkukkulita pappada asenna narekko ditero batu abbonge, pappada tanu dipije-pije. Iya, memang disatukan oleh tembaga pada saat itu. Coba saya narekko engka matu wettu tu, ditai, itu namaloto keppurodo pappada aga senna, pura pije-pije. Nah, memang pernah rusak, pernah hancur. Nah, ini keajaibannya Hajar Aswad itu. Tapi, ya, Pangulutta Umar, sebenarnya tanda perintah Nabitta, dewe muero Ka'bah. Iya. Sebab malotoni naseng, namagani. Ternyata kan ini ada, apa namanya, perintahnya Nabi untuk aga bettuanna ero Ka'bah denno. Aga senna Hajar Aswad, aga tujuanna ero. Cinampe pi dirampe ni. Iya, pada rekko loki apa mau ya? Aga to, apa sih sebetulnya, apa namanya ya, pengaruhnya kalau hanya sekedar demo bawang? Ya, ini teman-teman lebih ke. Jadi, saya kembali bahwa sesungguhnya Ka'bah itu adalah rumah sakit jiwa yang terbesar di dunia. Kalau ada orang yang mungkin sakit-sakit jiwa sedikit, coba bawa ke sekitar Ka'bah. Itu bisa menjadi pengobat bagi jiwanya. Iya. Karena di sinilah hakikatnya sebetulnya kampung halaman sejatinya makhluk yang bernama manusia ini. Iya. Kalau orang mudik lebaran di kampungnya, di desanya, itu mudik jasmani namanya. Tapi mudik rohani, mudik spiritual itu sesungguhnya di Ka'bah. Iya, mudik rohani, mudik spiritual itu sesungguhnya di Ka'bah. Ya, jadi kalau begitu, Ustaz, apa ini mudik rohani? Nah, di sinilah pentingnya Bapak Ibu sekalian melakukan kontemplasi setelah kita sholat. Sholat, kita zikir, kemudian mengantarkan kita ke wilayah tafakur. Tafakur itu diam, yang aktif adalah pikiran, ya, memikirkan kemahabesaran ciptaan Allah, kemahabesaran Allah. Kemudian tidak lama kemudian yang terdengar sudah tidak ada lagi, bahkan detak jantungku sudah tidak terdengar. Maka di saat itulah sesungguhnya ketika pikiran kita kosong, semuanya hilang lenyap, itulah yang disebut dengan fana. Dan itu yang disebut dengan tazakur. Nah, inilah kampung halaman sejati kita, yaitu di wilayah ruh, wilayah spiritual, wilayah batin yang tidak terhingga. Ini. Kemudian selanjutnya, iya. Magi na diaseng tanah haram. Ya. Magi na diaseng tanah haram. Nasaba iyaro onrongnge, ya, menurut, ya, saisanna pattarona to panritae, narekko engka tolo coba-cobai, ya, solangi iyaro Ka'bae, lo macigo di sekitar Ka'bae, ya, itu langsung dibongkar. Coba lihat surah Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Lam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tairan ababila tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Ya, itu tairan, asal manu-manu. Pendapatna ri gurutta, saisanna makkeda, sitengenna menurut Imam Abdu, tairan itu berupa virus. Iko kalau macigau, nakenna virus. Makanya ada seorang orientalis itu dari Belanda coba-coba lo ketteliti korodo to Indonesia, lalenna Ka'bah, de nulle tama. Tak bisa dia masuk. Akhirnya dia hanya tinggal di sekitar Mekah. Ya, asenna iyaro Belandae, siapa ya? Snow Horge. Narubi asenna wettunna melo tama di daerah Mekah, mancaji Abdul Ghafur supaya makkeda selleng. Nah, tellu tau yang pernah teliti, iya. Kenapa itu orang Indonesia Kalau pulang dari tanah suci melaksanakan ibadah haji, tiba-tiba pada saat sampai di kampung halamannya, tappa macca mappasempajang. Iya. Pada riolo tomatoatta ko menre Mekah, sada, engka pole Mekah, nano mabbere jama, tappa le dipersilakan. Ya, gerai untuk beccu di kampungnya, sebab pole Mekah tu. Ya, namua de nengka mabbere jama, biasa waktu na de nengka pole Mekah. Tappa le na menre mabbere jama. Sama sih nanti itu teman-teman lagi ke hadir. Ya. Kecuali ro kapai de memang to nengka nassempajang, degaga napala-pala. Memang biasa pura makkalasi de lao masjid atau ya, pura mittanu apa no ini teman-teman. Atau kasih sisa-sisa kan de nengka nang masjid pada pole Mekah. Ada juga begitu teman-teman. Saya masih ingat itu waktu kecil. Asal aku pole Mekah, langsung saya disuruh mabbere jama. Kenapa tiba-tiba menjadi tokoh masyarakat? Kenapa tiba-tiba militan? Dan dia bisa menjadi pemimpin agama ketika dia kembali. Ternyata ro riolota, iko menre tana maraja, de menre mabbalanca, melli cere, melli, ya, tania bawang angkat tanah. Aga pale, menre memang tu magguru agama. Iya, mangolo di syehe, mattarima di syehe, makkukumi tu de. Iya, pole ka mattarima di syehe ini, pole ka mattarima di syehe. Ipagguru anu mattajawi, nasaba memang mitta tawe riolo, teman-teman kita hadir waktu. De nonrong manre bapura mattawafu atau rokki di masjid, leppasi mabbalanca jolo, kalau mana narengi balancana mattawafu itu. Ini Bapak Ibu sekalian. Apa ko saya sana ini kan apa perlu lelek? Nah, beda tadi. Jam mundur ya, iya. Jadi, aga senna, itulah kenapa tanah haram disebut dengan tanah haram itu Mekah, sekitar Ka'bah. Ya, jangan coba-coba, narekko engka to mannia-nia makalalai koro, bisa jadi teman-teman lebih langsung kontak. Saya pernah itu teman, lisupi pole mattawafu. Tiba-tiba engka kasi tudang ri lalengnge, mappalu-palu, siladde pasira piseng anrena. Engka dero sibua. Tapi sedih. Kalau toki nase di hotel ini dulu pappura anreta, kemana nih baru buah-buahan kan ibis kue. Karena namanya juga waktu itu kita tamu raja, jadi pelaksanaan haji itu sekitar 100 orang dari Indonesia. Waktu itu kita sama-sama 100 orang ini spesial diundang oleh raja untuk melaksanakan ibadah haji. Cinampe mi bawang 10 baru sona. Iya. Tapi alhamdulillah dilayani secara spesial. Hotelnya juga luar biasa, dekatnya Ka'bah, Tanah Haram. Disuruh masuk persilakan kiri. Pappura ada di hotel ini. Apa yang terjadi? Iya, tolong tuh. Lettu'na di hotel ini langsung pura-pura jadi jokka. Menre asam uratna. Iya, jadi jangan coba-coba, niatnya sedikit saja itu langsung kontan. Saya alami itu sendiri, Pak. Wenni Jumat urencana wasa siba tellu ka ero sipasi waktu. Urencana lo mabbenni di Masjidil Haram. Makkasiatteng napa wenni Juma paccappureng ni loki murni Makkah, loki kena di koko napa matteru di Madinah. Sijancina, ini pakaian ro. Sekalina engka kareba sementara puraki mattawafu, engka kareba makkeda subuh-subuh lo dijokka di aga senna Arafah. Nah, apa yang terjadi, teman-teman lebih ke hadir, iya wettue, apa, aga senna, degaga oto lisu. Padahal baru melemu pa nappa tette 8. Ona lisu. Nah, biasanya lisu kita tette 10 mega oto. Ya, kan ero jikari terus tette ji. Lo ka lisu di oto. Nah, suatara apa di pasar seng. Namun kalau pasar seng itu gaga oto. Iya, akhirnya apa yang terjadi? Mallalo ka lisu, samanna ro pura cala maneng lagi. Witti iya nataro bela mallalo. Iya, sipatta buka ya, udah ka. Kalau tuh matu biasa pajak toba. Iya. Ternyata Bapak Baji lo kan mengerimi nampa ki jokka di anu, aga senna di Arafah, kata kami, katanya biasa. Iya, kani memang tadi udah lima benni. Nah, iyanaro, kak, kuni di hotel yang motor toba. Ya, jam 3 itu kita bangun, sholat. Setelah itu baru kembali, sempat maju di Ka'bah, di habis sampai waktu. Jadi, niat yang Makanya itu narekko loki lokka koro di Ka'bah-e, memang menurut anre gurutta Imam Al-Ghazali, lalenna kittae, ya, penting kita persiapkan itu ada tujuh hal. Yang pertama, de'gaga laing niat sangadinna pakkasiatengeng bawang. Jalalo makkeda, ko menreka matu Mekka, lo tokka melli ulaweng, lo tokka melli cere, lo tokka melli ambala. Ja munri iyaro pikkiri. Selesai maneng iyaro. Iyaro pa makkeda ko menreka matu Mekka, loka padecengi pakkasiakku, loka padecengi tawakkalku, loka padecengi sempajakku, loka padecengi tobatku. Iyanaro jolo, ja munri iyaro. Ya. Yang lain-lain itu. Kemudian selanjutnya, makkoto ko loki menre umrah. Ya, jadi na haji bawang. Pada sabab ko loki menre umrah, Ka'bah itu lihat kan. Nah, pokoknya menurut anre gurutta Imam Al-Ghazali, kalau mau coba-coba, kalau mau, apa namanya, beribadah di sekitar Ka'bah, itu harus mempersiapkan tujuh hal ini. Tak ada niat yang lain kecuali ibadah. Yang kedua, aja gaga mellau pattulung lao ri to iya engkaewe de narisseng decenna. Bettuanna ada, ya, taddampengengnga maraja, itu nakko maneng, ya, situ tu loki menre, oh, dipakengka maneng sanro, direka sanro anu, oh, juga, direka sanro anu, baca-baca angka. Oh, direka sanro anu, loka susungakka baraku. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Padahal, ya, koki di Puang Allah Ta'ala menurut mellau. Kemudian itu adalah maka diaseng pembimbing. Nah, pembimbing itulah yang mengajarkan kita begini tata caranya. Kemudian hendaklah membawa bekal yang cukup. Ya, tona hasitina jadi ti. Mau menre makulang ti mana, tini warung poega, tini bale poega, nonang di korolo. Akhirnya apa yang terjadi? Lettu koro manaja-naja matoi. Ya, bahkan, ya, kita orangnge, nala maneng anu di sini nanu nanre, weddingnge dianre koro, di sekolah ada dari semanre. Taro matoi, engka to menre kita marajae, nasalai di sekolahna, nala maneng dibalanjai. Lo di makkonde-onde kasi na wenni Juma keluargana de dari sekolah. Engka to ada kami asibu di wenni Juma barasanji. Ya, ada tai juga. Melo doa supaya salama. Oke, makkonde nala maneng di. Nah, taro matoi. Nah, itu. Kemudian selanjutnya, aja lalo, ya, gaga pakai perhiasan. Oh, kata, oleh makkebbuh luar biasa, mattawwa terakhir. Penuh cincin jarina, rantena pada tubuh seru. Fotona kabane. Atau postingan di Facebook itu ada tuh. Nah, ciri khasna ugi pole Mekah. Bahkan isinna ulaweng to. Iya. Ini teman-teman juga. Luar biasa. Iya. Kemudian, jangan terlalu membebani kendaraan. Menre Mekah. Pole mattawwa, mangoto lisu di hotelna, perlu barang di munri. Paling pamabelanja. Ale kalau mana ada tetto. Yang penting maliseni, jamunri aga senna, tudangenna sibawa barang-barang. Nalli manenni sajjada, kemanenni korolo, ya. Sehingga de nagale kappala nakkiringenni, nawajasu lima toi. Lettu ni Batu Juppandang, kemata pole dibalu. Iya, mata pole koro. Dikiring lo pada Juppandang. Iya, pole pagi pole di Juppandang, itu tuh bisa itu di kampung makan Juppandang melli. Kena tanya ke pole Mekah, pole Mekah. Cuma ke Juppandang melli, nanti puji lalu. Iya. Aja lu masih lanjut, bro. Nah, itu kan di pasar butuh. Pole Mekah mato. Ya, apalagi ke Jakarta, daerah Tanah Abang. Kemana nih, bro? Sini nak ke Mekah, sama na dengan sisa kemana, bro? Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi, selanjutnya yang keenam, ya, hendaklah mempersiapkan binatang untuk berkurban. Apa artinya ini, teman-teman Ibu? Secara hakikat, ya, purani dilampe ro jolo. Pada hakikatnya itu sebetulnya akkarobangnge, tennia makkeda simata ro maggere bembe ki, maggere sapi ki, ya, makkeda digereni nappa dia bagi-bagian, itu syariatnya. Hakikinna sitongenna itu narekko maggere ki, gere ki sifat-sifat olokolo iyengke ko lalenna watakkaleta. Nasaba Ka'bah pada hakikatnya itu onronna Puang Allah Ta'ala. Makkedaki Ka'bah, Baitullah. Aga Baitullah, bolana Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala lalenna hadis kudusie, majeppunna langi de nulle padionronga, majeppunna lino de nulle padionronga, tapi majeppunna atinna atakku mateppe'e naulle paddibolaka. Ini Bapak Ibu sekalian. Sesungguhnya langit dan bumi tak mampu memuat aku. Akan tetapi, hati seorang hambaku yang mukmin mampu memuat aku. Iyanaro nakkeda gurutta Imam Ja'far As-Sadiq, ya, makkedai, majeppunna atinna atanna to mateppe'e, arasenna Puang Allah Ta'ala. Dalam kitab Biharul Anwar. Itu syarahnya kitab, apa namanya, Ihya Ulumuddin. Ini teman-teman lebih banyak hadir. Ya. Kemudian selanjutnya, tamani bisa di tempat cedek, kita lanjut sedikit. Menjaga hati untuk senantiasa berbaik sangka kepada orang. Ya, ya, ada rasa. Jadi kalau ki paddibola rodo Ka'bah, paddibola rodo Allah Ta'ala yang ada itu atitta, dan atitta, jangan berprasangka buruk terhadap siapapun itu. Karena hidup yang dipenuhi dengan cinta, di situlah ada kedamaian, kebahagiaan sejati. Tapi coba penuhi, bubuhi hatinya dengan dendam, rasa marah dan rasa benci, di situ pasti akan ada musibah. Ya. Coba hilangkan semua itu agar sifat-sifat Tuhan itu mampu menembus ke dalam diri kita. Ya, ada namanya takhallaq. Takhallaq itu takhallaqu akhlaq bi akhlaqillah. Nanti juga kita akan bahas itu. Tajallinya Allah kepada hambanya itu melalui apanya. Iya, ini teman-teman Ibu. Iya. Jadi yang terakhir mungkin ya saya perlu sampaikan sebab dari pacca pribadi jolo materi cedde tau. Iya. Makanya itu engka riaseng asrarul hajj. Asrarul hajj itu rahasia-rahasiana haji. Nanti juga engka penjelasanna iya ko kita nanre gurutta mengaji hati. Hanya ini ringkasanna. Nomoro seddi, ri wettu mangujummu menre haji, tobakeng memenni sininna dosana. Jadi, apaki kania setta, ati dulu meni lo masigi. Kemudian yang kedua, ri wettu musalainna bolamu, niakengngi alemu messu pelaiwi lino, mulao ri akhirat. Itu hakikinna sebenarnya. Jadi, ko loki menre Mekka, sudah diniakan betul, maka dero lino-lino biasa, ro simata halalaki, maka siadi Allah Ta'ala. Abbiang memeng ni. Nah, narekko bolani Mekka itu, bolani mappasso puasenna. Nah, simata, yang mana bawang pakkasiang diutamakan. Yang ketiga, ri wettu lessomu pole ri kappalae, muallejja'na tanae ri Jeddah, niakenni alemu lettu ri akhirat. Yang keempat, ri wettu cemme ihrammu, nennia rotakmu, ya singkaruangngi alemu cemme to mate. Kemudian selanjutnya, ri wettu mulodunna care-caremu yarega wajummu, pakeammu, niakeng memenni mulodung maneng sininna dosa-dosamu. Yang keenam, ri wettu mupakena pakeang ihrammu, padecengi parengngerammu ri Puang Allah Ta'ala, musingkaruang alemu riwalu pada laona riwalu to mate. Iya. Massempajang ihrammu, ellomu ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "O Puang, tawerengnga pakkulle papole hajjikku itaungnge nennia tarima laloi hajjikku ri paccappureng sujudta ri luero." Ya, ri wettu massempajang ihramta. Kemudian, ri wettu jokkamu mupake pakeang ihram, singkaruangngi alemu, ya, tompo ri kobburu'e, mallipa pute, mabbollu-bollu, mangkalulu manorang, bettuanna ada tomatoa malebbiku, persis kita bangkit dari alam barzakh. Nah, itu. Ini haji mengajak kita ke akhirat. Ri wettu mallejja'na tanah haram, niakengngi alemu sininna anu muharangengngi. Pokokna abbiang maneng jaro sininna anu diharangi. Iya. Kemudian selanjutnya, ri wettu mitana Baitullah, niakenni alemu muita asugirenna Puang Allah Ta'ala nennia aloangenna paddissengenna. Nah, itu nanti kalau takziman wa takriman, itu kan ada doanya itu. Rabbi zid. Iya. Itu. Tatambaiang teppe'ku. Iya, itu perlu anuna, perlu doanya. Kemudian selanjutnya, ri wettu mattawafe'mu, niakenni alemu mabbokori sininna gau-gau majae. Kemudian ri wettu mabbaumu ri Hajar Aswad, iyanaritu riaseng. Ri wettu mabbauta ri batu abbongnge, niakenni alemu mabbau ri tu engkana, ya, makkaceri Nabitta sallallahu alaihi wasallam nennia sijanci Puangnge mukasiangi gangka matemu. Nah, Bapak Ibu sekalian. Ini intinya. Ya. Kemudian selanjutnya, ri wettu mattalbiyamu singkaruangngi alemu, naobbi ko Puang Allah Ta'ala namubali pangobbianna. Kayak itu. Labbaik Allahumma, ya, labbaik Allahumma labbaik. Itu narekko ribaca makkedaki, "Oh Puang, kanae bali pattampamu." Kemudian selanjutnya, ri wettu lari-larimmu massai, niakengngi alemu mpelai sininna gau-gau majae. Ri wettu minummu wae Zamzam, niakengngi alemu minungngi cenninna teppe'e. Iya. Nennia mubissai abata-batangengnge ri lalenna atimmu. Kemudian ri wettu wokkofo'mu ri Bulu Arafah, singkaruangngi alemu, iya, singkaruanni ri aga senna ri alemu, tettong ri padang mahsyar, ri pallawangeng olona Puang Allah Ta'ala. Ya, persis itu modelnya nanti di padang mahsyar begitu, tidak ada lagi perbedaan antara siapa, yang jelas di hadapan Allah semuanya sama, kecuali yang membedakan adalah takwa. Kemudian ri wettu mabbennimmu ri Musdalifah, niakenni alemu ri laleng kuburu. Kemudian ri wettu engkamu ri Mina, niakenni alemu mabbiang manengngi sininna tanre atimmu, sere atimmu, atakabborokemmu, nennia poji alemu. Ri wettu maddeppe'mu ri Jamratul Aswad, Aqabah, niakenni alemu maddeppereng manengngi sininna nafsummu iya majae, murempekengngi setangnge. Ri wettu massiaramu ri kuburu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri Madinah, singkaruammi ri atimmu mewai sita yarega siruntu Nabitta, masse ri masero kessingnge sibawa ri ade-ade'na mello onrong-onronna Nabitta ri esso kiame nabali salamaki. Iyanae rahasiana sitongenna haji, teman-teman Nabiku. Inilah rahasianya haji yang mungkin selama ini jarang disampaikan oleh para ulama kita. Mega to menre Mekah, sanro molli. Aja na sanro molli. Olliki, aga senna, lokkaki mangolo, mattarima ri topalletata, ri guru-gurutta, ri ustazta, aja na sanro. Disampa. Naro matu bimbingki, baca, baca, ya. Aku udah baca, ya, aku udah baca. Mari kita Allah Ta'ala, ala hadhihi niyati wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.